Bhotani mawethu, igama lam ndinguLukhanyo Kweneni. Ndaba zanamhlanje nizifumana ndise-eLive eBram Park eJohannesburg. Nqaku lanamhlanje lithi: Unkosikazi Zingiswa Losi wonyulwe njengomongameli wokuqala wasetyhini weCOSATU kwinkongolo yayo ebanjelwe eMidrand eRhawutini. Lo kaLosi bengusekela mongameli wesibini weCOSATU ngexesha umnumzana Sidumo Dlamini besaxhuzula imikhala. Kwakule nkongolo usosiba jikelele we-SACP uGqirha Blade Nzimande uhlaba ikhwelo lokuba mabaphandwe bavele elubala abo babandakanyeka kuyelenqe lokufuna ukubhukuqa umongameli Cyril Ramaphosa.